Mdjoka uridunga apvasa inu, mridungao, baada pvanu. Ndo mwambia namba Madzar sa ritimizi ila shughuli yahatru. Risa rihadisi, alhamdulillah, zindrongo zi, Inshallah Rabbil Alamin. Zindrongo zipviri ndro, alhamdulillah. Kapvatsi ya ondrihana tabu. Pvango ni mécanicien mhuu hatru tsoyi hawaswili. Saidi tsoyi hawaswili. Umwana wa Shimbeni. Apvo kadjadjua ulala. Suwo hari waswili pvanu ili yadje yaone ze habari. Randzi le wahasange mndru ndasi hata mhono. Watru ri uhala ri mrenge. Fundi Saidi. Wo mbabahe wa Shimbeni. Pvapvo, Tindimwe tsena, Tindimwe, ehe. Tindimwe, voilà. Pvapvo, suwo hadjuha djarenga rapvani leo. Randzi leo ngasi pvadzima, sandji harumwa she mashahatru. Ngarombo Mungu, inshallah, shidjulihani ha ndjema. Inshallah. Inshallah taala. Mabdere, mabdere. Raha. Mdjo ifanya pvapvasa. Ewa. Monsieur le Président. Oui, assalamu alaikum. Alaikum salam. Bon, rifanya ye bureau yahe usiku wa leo. Rifanya, alors, e bureau ikantsi ha wandru sita. Ikantsi président, e président Houdan Dami. Ikantsi na vice-président wo Alawi Swadri. E mdrume wa Fadwa. Boy. Suwo, ngamumonao. Voilà. Ngasina secrétaire wo Anita, mwanamshe hatru Anita, c'est un jeune comme nous. Shange hazini. Ngasina secrétaire adjoint wo Adinani. Wa Saidi Hassani. Voilà. Ngasina trésorier wo Ma Mistwahi. Sumayata. Sumayata. Mohamed. Mohamedi, wo nde trésorier général. Ngasina trésorier adjoint wo Ma Mwinyi. Fatima, Fatima Himidi. Fatima Himidi, mshe wa Madame Fundi Yusuf. Madame Fundi Yusuf. Majlu. Voilà. Ridja tsena, rihantsi ma contrôleur ukaya wao wavirilie, haina ndrongo zidjoka uzipvira ombi, hau wandzo wadjuwe namna heli ze mali, hau heli namna ze ndrongo zendao, rihantsi ma contrôleur waili. Wo Arabi. Ole. Na Mihidwari, wo filme wo. Tsirenge. Wao nde ma contrôleur ra wahantsi, watunde haina zipvirao, na haina zipvirao mbi, na haina za lazimu, heli lazimu zifanyishe. Contrôleur général. Voilà. Rihantsi na wandru wararu hondra wane, wao rohantsi ukao ma organisateur de événement. Ça veut dire ma alishawiri. Eka ngarifanyao ndrongo yo zahusu association yahatru yanu, lazimu ruware shawiri heli ridjoka ufanya, heli ya lazimu rifanye organisation, heli zinu rifanye. Alors, wandru wao ngasina Halilu. Oh, ndeshiyo. Ndeshiyo. Ngasina Saidi, bale, Hamada. Saidi Hamada. Hokoroso. Ngasina Mamdere. Salimata. Ngasina Salimata Hotemani. Salimata Hotemani. Mabdere. Mabdere. Mabdere, Abdere. Mabdere. Voilà. Ngasina Asumani, Asumani Mbaye. Papa Akram. Papa Akram. Wao ndo wandru, wao nde maali shawiri yahe association yahatru yanu, eka ngasina ndrongo yandzao rizifanye. Welewa, wao ndo walazimu wariendele shawiri, warire fikira, heli ridjo fanya. Parce que association yanu ngarandzao rifanye zindru za kitamaduni, eka ngoma za kitamaduni, eka, voilà. Maudu eka ngarandzao rifanye ngoma za kitamaduni, wao ndo lazimu waripve mashawiri, eze ngoma ngaridjo zifanyaje, wandru wao zina, lazimu ritie ngo hindrini, lazimu ritie ngo hindrini. Voilà. Yapvo, hamuhutaswari, e bureau ikana harumwa ye association membre de madhérents pia waka ngwao 34. 34 personnes. Welewa, sur les 34 personnes, il y a 24 personnes qui ont voté huit pour ce bureau-là. Président, trésorier, secrétaire général, secrétaire adjoint. Ye 24 personnes wa hende. Ye huit personnes wa voté nul. Welewa. Kwadjatsaua wanu, kwadjatsaua wala. Welewa. Et quatre personnes wao ndo watsudjitamukia présence yahao. Voilà. Yapvo ye bureau ivoté wa halilo, yapvo sisi bureau rahantsiwa, ngarendao pvanu. Ngarendao mbio d'ici quelques semaines, voire quelques mois, rishinde rifanye statut, rifanye PV, riprésente préfecture. Welewa. Une fois ridjo nikiwa e PV préfecture ka c'est bon, e dossier, e statut yahatru ya enregistrewa, ngaridjo utowa wandru sita wao, wende waribulie e compte, ze pièces d'identité zahao, ridjo ka e compte ngiyo enregistrewa harumwa e préfecture, ngasina compte iliona, association ini kena iliona compte. Yapvo, wassalamu alaikum. Wa alaikum salam, marahaba mendji, Monsieur le Président, sari rihumnomera ndzi leo. Ewa, marahaba. Yapvo, usa urengeze dhwamana za eshama shinu, udje djaila uzende sendo, insha Allahu Taala. Yapvo, ngamdjo kausha mwana mazuki wangu wa Rabi. Voilà, contrôleur principal ya djeleze mbapvi, ye hali ya una ze habari kazi pviro ndo wao. Maelezo yahangu tsi mendji nayo mendji. Amine furaha yinu ya umba Mwenyezi Mungu ya ukaya waswili neze ngawe ikao rizitanzani hezeni ya Mwenyezi Mungu araswilishe. Insha Allahu Taala. Wanu randzo rigabili. Insha Allah. Madeheli mwaisha ya mdolo contrôleur général wa hesha mashinu ya ujimlisa ze ndrongoo pia pvatsina ukado contrôleur uwo. Sha na za sana za saya. Rombe Mungu rizaswilishe, nge apvo karitsina zindji za uhamba. Ndo kara kentsi ndo wakati rifikiri, mwone marunda ya usiku wa leo pvanu, opvahanu razitwalilia, insha Allah Taala. Insha Allah Taala. Insha Allah. Mama hangu, mama isi, yezi habari wonodje, kapvatsi taabu, kudjadeziwa, wanaho, wonika respecté. Wanstehi swafi, yo kami. Ewa, mama. Marahaba mendji, ngarishukuru yao. Ngasoransi na mori, ndo fanya ndjema, zijo kama fata. Insha Allahu Taala. Ngamtsengeleyo, ngamtsengeleyo eshiyo ba. Eshiyo ngisho pvanu, ngamnashi filme mbapvi haukaya. Msuelewa, esakinu. Randzi zibwa tasibwa mzee esakiyo. Kutsukiriwa ilisha. Wakauja rirangamiziwa. Siwasa emana mtso mdjia, ndapvo radjuo kana sino usiku ndjo ka urongowa mbaba. Marahaba. Ndo. Yebo mbaba. Zindrongo yo, ye préparation ndo wako préparer, ne ze cotisation, ne urongowa, ne zo pia, zo bidi rizikirikite pvanu ye ngozo nodje. Kumba ndrongo ya handani, zindrongo zipviri ndo, buriha, bwadi djayi, zindrongo zipviri ndo, alhamdulillahi rabbil alamina, omonano watru wa leo, upviri ndro, nasi ngarishukuriyao. Be ngwandja pvangwe miyomo inu furaha hoka tsikura. Ndrongo ya handani tsikura, apvo lazima nambe bo mbaba, ntsipvaza ndevu djana. Halafu, nambiyo wandru walo Mbeni ukaya nake makini, ripvoshele marahaba. Mwananyasi Mustakima, be ngwaraka ridjavumbua directeur, ngarivumbua, ngaritrendo rivumbuwe mwananyasi Mustakima, mana mwananyasi Mustakima, yende mdru yandisa le gawo linu. Apvo lazima rimshukuriye si wandru wa Mbeni, rilo ho mdjini hunu, harimwa entsi inu. Nge ridje rishukuriye directeur général wahatru. Mwanama John Jody ikao uwo hanlola mwana mbaya hangu ikao mi mwandza. Harimwa wanadamu nikao wandza duniani pvanu ye wahanda. Mana uwo hanlola mwana mbaya hangu. No ngamdjo kange tsende ndjadjo tsahwa. Apvo una haki. Sabu ngonelewa apvo lazima nandze mwanama ikao ndaye na maha na fimi wapvendza. Nambiyo wandru wa Mbeni ukaya. Risa ripva ngao. Ngaromba Mwenyezi Mungu ike ngao ndjema. Sha tsi ike ngao mbi. Hena mba ndrongo idjo udja Mbeni. Ntsina huduwa za bo mbaba. Hena mba ndrongo idjo udja Mbeni. Ngaromba Mwenyezi Mungu ike rike pvadzima hoka ula ndo mdja hatru djana, ndo mdja hatru maudu. Sabu ngonelewa. Ewa. Ndo mdja hatru. Hena mndru djo mila wo mdja hatru ha wadui. Mwenyezi Mungu yamrende hindru shitso hindru. Hena mndru djo mila wo mdji wa Mbeni, insha Allah. Na upvoshela marahaba wananyasi ne mavalahe watru. Waridjushiliya, wadja pvanu, hokaya, ridjushilwa ni mavalahe. Wadja pvanu, wadja wadunge shuhuli. Hata ihisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tsawe. Haya. Marahaba mendji, zuki wangu Halilu, apvo apvasa risari ritimizize habari. Ngarombo Mungu rilawe ha ndziya ndjema, insha Allahu Taala. Msafara wa hairi, Mungu djo masulishani, ho mwalaye, Mwenyezi Mungu adjaaliye omwezi udjao riwonane pvanu ha hairi tsena, insha Allahu Taala. Apvo ngaridjo honana tsena, insha Allahu Taala. Apvo, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ewa, Abdurahmani ngawe na swamahani. Abdurahmani ngena urongozi. Andzo ya rongowe kwezi. Ha, mwana Abdurahmani, yezi ndrongo ngozo nodjo siku wa leo. Ha? Ewa. Ewa. We kaskieti. Salamu alaikum. Ehe, alaikum salam. O, afikiro kana omwonano wa leo kautsanganya owana wa Mbeni. Ketsinu ka Itsale, ketsinu ka Ivogo, ketsinu ka Dovwa bwana. Mashallah. Sha Mbeni, Mbeni. Mashallah. Tsine djo djusha Mahame, ketsina zirembweni ya Mahame. Ha? Sha Mbeni, Mbeni. Apvo doka rimdjulize nyi mlo ho masiwani. Atsi dambo ka nere mna 50 euros. Sirilo hunu karisufureo. Ndrongo iyo mirini, mathalani. Ho tsota we sirikali. Apvo izo mbapvi randzo rimwambiyeni. Maudu, karenda nta mwendo. Shindi rimsaidiani, karimwerani poubelle, kasashe poubelle, sha namsane mshukuri. Eshidjo hudja, shipvamwa, sha shitsimenyewa. Eshidjo hudja, sha shipvamwa, sha shitsimenyewa. Mbapvi rakandza rambe tsena. Ushababi wahatru. Ushababi wahatru uliyo Mbeni. Narelewe, narikubaliane rike matsayo madzima. Tsikiro wazee wahatru, waritrendeye safara leo. Tsuka karina weshila fikira. Sha si ushababi, karitsina intérêt tsoka yontsi, rihundrao harumwa omdji. Aende karitsina fwayiye, si ndo wandru harumwa emidji piya, ritsona fwayiya kishababi. Awe mahadisi yahatru, ena mbapvi djo kandze fanyisha harumwa ushababi, narike matsayo madzima, wadzima nanyi, hene zidjo hudja insha Allahu, rike wadzima, risaidilane, sha ritsotrende ridjihuyi hundrango. Wassalamu alaikum. Alaikum salam. Apvo, ritsonana siku yangine insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.